¿Algún día te imaginabas andar haciendo esto? Yo tampoco. Cuando menos acordé terminé haciendo cosas como estas. Pero nadie me obligó. Yo vine solito. Bueno, la hambre, ¿no? La hambre fue la que me trajo hasta aquí. Me dijeron, ¿sabes hacer esto? Y le dije, oh yeah, pizza cake. De primero como que no quería hacerlos muy bien, que digamos, como que me daba vergüenza. Dije, ¿y qué tal si me miran mis camaradas? No, y luego dije, ¿qué tal si me miran los que estudian, los estudiados para el concreto? Esos bien profesionales que nada más puros proyectos grandes se me van a echar encima. No me la voy a acabar